Крезь со не только обрядовый инструмент, со ин бытовой, просто кухняын ӝыт, просто вераськыны куспазы шудо вал. Соос шудо вал эктон гуръёс, сюанъёсын, кубызэн ӵош. На самом деле, со лэсьтэмын тӥни та подставкаезъя, со лэсьтэмын Иднакарын. 90-тӥ аръёсын, 2000-тӥ аръёсын, вот со куспынгес Кузьма Иваныч Куликов, Сергей Семёнович Трофимов малпазы вот тӥни таӵе вить струнъя сын лэсьтыны крезь. И нимаз соос пыж крезь, пыж со лодка, вот, и формазэ сыӵе ик лэсьтӥзы. Со луиз толчокез развитие, шуом, пыж крезьлэн. Соин шудо вал бигерысь удмуртъёс, учы экспедициос ветлэмын Ижевскысь, Миклош Деметр соосын ӵош ветлӥз. И вот соос отын записьёс лэсьтэмзы бере, Миклош кутскиз лэсьтыны Ижын инструмент, но шудыны кутскиз соин. Со бордысен кутскиз Удмуртиын выль улонэз кубызлэн.